Muito bo tarde, muito bo noite, muito bom dia, tudo cabo-verdiano espadjado na tudo canto. Live de hoje é um pergunta que nsa ta ben faze e também ben deixa um pouco de lâmpida na cabeça de nós imigrante, nós que é pai e nós que é mãe. Ok, gente? Nhos ba ta entra, ba ta compartilha. Nhos ba ta entra. Gente, nhos ba ta entra, ba ta compartilha. Nhos entra, nhos entra, nhos entra, nhos entra, nhos entra na live, nhos entra. N ka sa lê kumentáriu. Em primeiro de tudo, pa N ka disfoka. Imigrantis, kual é eransa ki nu sa ta dexa pa nos fidju? Nos ki sta na stranjeru, pa nu fika ben klaru ki sta li si li. Kual é eransa ki Alex sa ta dexa se fidju na Merka? Gente, nhos entra live, nhos entra, nhos ba ta compartilha. Nhos ba ta compartilha, nhos compartilha, nhos ba ta entra live. E nhos da boa tarde, nhos da boa noite, gente. Qual é a herança ki nu sa ta dexa pa nos fidju? N kre odja nhos tudu li na live. Kenha ki entra live, compartilha, compartilha, compartilha. Si ka compartilha live, é ka ta faz sentido. Nhos sa ta odja? E pamodi live sa un kuzinha blokiadu, acho eu. Gente, nhos flan si nhos sa ta obi dretu, si nhos sa ta obi dretu, nhos flan si nhos sa ta obi dretu. Nhos flan, gente, nhos flan, nhos entra. Nhos ba ta entra. Gente, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra. Xa-m djobe modi ki live sta. Xa-m djobe. Entra live. Nhos ba ta entra live, gente. Nhos ba ta entra live, nhos ba ta entra. Nhos ba ta entra live, nhos entra live, nhos entra. Entra live. Nhos skrebe. Gente, xa-m papia ku nhos un kuza li. Nos imigranti, nos nu ka sa ta muta kre pensa na eransa pa nu dexa nos fidju na stranjeru. Anos nu sa ta pensa, mi N ka sabe kuzê ki nu sa pensa. Kual é eransa ki un imigranti debe dexa fidju na stranjeru? É karu? Karu é ka eransa, gentis. Un karu ki bu ta kunpra 15 mil dóla ô 18 mil dóla, 14 mil dóla ki bu ta uza pa bu trabadju, ki bu ta sta na bu dia a dia, kel-la, nhos akredita kuzê ki N sa ta fla nhos li, jenti? Jenti, nhos akredita kuzê ki N sa ta fla nhos li? Kel-la é ka eransa. Kel-la é ka eransa. Nhos obi? Kel-la é ka eransa. Kel-la é ka eransa. Nhos obi? Kel-la é ka eransa, ok? Nhos ba ta entra, nhos ba ta entra. Kel-la é ka eransa pamodi kel-la é un koisa ki bu sa ta uza pa bu trabadju, bu ka sa ta ten. Eransa é kantu dinheru ku sa dexa na banku, kantu txon ku sa dexa na li na Merka ô na Europa, kantu kaza ki bu tene, kantu patrimóniu ki bu tene. Kel-li ki ta txomadu di eransa. Si nu ka ten patrimóniu, nu ka ten eransa di nu dexa nos fidju. Agora, sô un kuza li mutu konplikadu entri nos li. Nhos sabe kuzê? É ki nos nu ka sa ta pensa na idukason di nos fidju. N sa ta odja pais, pais, pais é mai ku mudjer, ku, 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 ku mai, mai ku fi, ku pai. N sa ta odja pais ta briga txeu na Facebook. N sa ta odja pais ta faze txeu bazofeia. Mi N ka ta odja fidju, ami N ta odja sô pai, pai pa li, mai pa la, pai. Pa li mai pa la Às vezes mai soltera pai soltera Às vezes pai ka ta da às vezes mai mai ke pai Nton tudu baradjadu Ami N ka sa ta odja pais ta poi ses fidju ganha un kuadru di onra. Ses fidju ganha un bolsa na un na Harvard ô na lugar. N ka sa ta odja tanbe ses fidju dja konsigi un triunfu internasional. Ami N ka sa ta odja kel-li. Ami N sa ta odja, ami N sa ta atxa ki pais kabuverdianu, anos é iguista. Nhos ntende muitu ben kuzê ki N sta fala ku nhos li. Anos é iguista. Nhos sabe pamodi? Pamodi anos nu ta foka sô na nos. Anos nu ta odja sô nos kabésa. Anos nu ta atxa pamodi kuzê ki nu ta atxa? Anos nu ta atxa ki nos fidju ka pode i, i anos nu ka ten fidju komu un puténsia. Mo ki nu ta skese di nos fidju na redi sosial? Nu ta skese di nos família? Nu ta skese di universidadi, di kuléjiu, di futuru, di formason akadémiku, prufisional di nos fidju? Kuzê ki ta ben ser? Abo un pai, un pai ku mai. Se maior sonhu é se fidju. Ami, ami, gente, xa nhos un kuza li. Ami, N ka sabe si pamodi nha vida muda ô meiu ki N ta sta nel. Ma mi N ka ten ténpu, mi N ka ten ténpu sa rebenta dinheru pa N sta na paródia ku algen na sabuka, faze fotu, baza na Facebook, mostra ma N korta kabelu, dja N korta barba, dja N faze kel-li, dja N faze kel otu, dja N sta bistidu bunitu, dja N sta kel-li, kel-la. Ami N kre odja, ami, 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 ami nha maior priokupason é business. Ganha dinheru. Ami N ta fla nhos, gósi, ami N ta foka gósi li é na ganha dinheru. Nhos sa ta ntende? Gósi é ganha dinheru. Si bu ka sa ganha dinheru, ka vale a pena. Ka vale a pena. Si bu ka sa ganha dinheru, ka bu txoma-m pa pa N konta-m partis. Si bu ka sa ta ganha dinheru, ka N txoma-m pa N pirdi ténpu ku bo. Si bu ka sa ta ganha dinheru, ka N ka N ka N kansa-m kabésa. Si bu ka ten nada di nugósiu pa bu sta ta papia ku mi, ka bu kansa-m kabésa no. Nton, ami N krê ten algu ki é pa N da nha vida. Gentis, ami nada inda N ka ten. Ami nha vida muda poku ténpu. Ami mi é Mérka há muitu ténpu, má nha kabésa ka balia. Nha vida dja muda, nton gósi li N krê oja si N ta ten un kaza, dôs kaza, três kaza, kuatu kaza, pa N dexa nha fidju, óra ki N móre, pa N dexa nha fidju ku un bon eransa. Agora, pais na stranjeru sa ta móre. Gentis, é interesanti, pai ta móre, ta ba pidid ajuda pa oja mó ki ta nteradu algen. Ami kel-li N ka sa ntende. Gentis, nhos skrebe, ami N ka sa ta, N ka sa konsigi lé ninhun. Pamodi es tene nha tilifoni blokiadu. Ma mi N sabe kuma nhos sa ta odja kuma N ba odja na otu tilifoni, N odja kuma nhos sa ta odja. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi li. Pai sa ta móre ta pidi apoiu pa odja si ta djudadu intera. Nhos fla-m un kuza li, kel-li é na ki mundu ki nu sa ta vive? Agora, pai, pai ta móre ta pidi ajuda. Ami, ami N pensa, ami na nha ténpu, ami N ta odja pais Ami nha pai ku nha mai móre dexa-nu ku txon, dexa-nu ku kaza. Agora nos pai na na diáspora é, é un koisa ki sta ki, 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 ki ka sta dretu, gentis. Gentis, é ka sta dretu. Sta koisa ki ka sta dretu ki ten ki ser konpodu. Pai ta móre na stranjeru, ta ba pididu ajuda pa odja si ta djuda. pai pa ten algu na vida. Pa esse ta kunpra kaxon, pa esse ta nteradu, pa Gentis, kel-li é un koiza negativu. É negativu. Pamodi nos, ami N odja algen ki ten 30 anu na Mérka, otu 40 anu na Mérka, E móre, kuzê ki kontise? E móre, e, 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 é interesanti, e móre ben fazedu pididu, fazedu inventu, nhos sa ta obi ben, fazedu inventu pa da-l dinheru, pa da, pa da fidju i mudjer dinheru, i tanbe pa koisa ta faze velóriu di kel algen ki ten 30 anu, 40 anu na Mérka. Gente, nhos pensa, xa N djobe so si live sta da dretu. Nhos fika na live pamodi kel-li é un koisa muitu inpurtanti ki N sa ta fala ku nhos li. Ami N sa ta fala en termus di invistimentu, ok? N sa fala en termus di invistimentu, gente. Nhos spera-m li. Nhos spera-m, gente. Nhos spera-m. Nhos spera-m. Dja nhos obi, gentis? Txon é sô kantu algen ki sta. Kes algen li. Nu ta fika ku kes algen li, ok? Nu ta fika ku kes algen ki sta li. Djenti, nhos, nhos entra, nhos, nhos da nhos opinion. Nhos da nhos opinion, djenti. Nhos da nhos opinion. Nhos obi, djenti. Nhos para li, pamodi sta koiza mariadu li si li. Xa manda kel-li. Para li, djenti. Nhos para li. Gentis, nhos risponde-m. Para li, N djobe kel-li, kel-li N ta remove, ok? Ok? Gentis, nhos risponde-m. Modi ki un algen, dja nhos skrebe, nhos kumenta, modi ki un algen na Mérka i na Europa, nhos responde-m, un algen na Mérka i na Europa, nhos obi ben li, un algen na Mérka i na Europa ta móre, ta ba pididu, ta fazedu inventu pa kunpra kaxon, pa intera-l, pa paga velóriu, inda kaba pa da fidju ku mudjer dinheru. Kel-li é ki mundu ki nu sta nel. Dja, nhos fla-m si sta sertu o sta eradu. Ami N ta atxa, na nha opinion, é ki nos kriolu nu ka, nu ka foi idukadu na investimentu. Anos, pamodi nu sta na stranjeru, nu ta ganha sima es ta fla, i ganha na mar, gasta na téra. I, i mo ki es ta fla, dispôs di sabi, móre é ka nada. Tudu kel-li é eradu. Modi ki un pai, un ómi ki ten mudjer, ki ten fidju, ta móre, ta ba fazedu inventu pa odja si ta konsigi intera-l? Nhos responde-m si kel-li ta kibi na kabésa di algen. Nhos responde-m, djentis. Djentis, nhos skrebe. Mi N krê oia nhos li ta skrebe na kumentáriu di live li. Kel-li é un koiza ki ka ta faze sensu. Is no sense about that. Abo na Mérka, Abo na Cabo Verde alguém ta morre, coitado ta morre, ninguém ka ta pidi ajuda pa sa ta faze live, alvês ta fazedu festa pa djobe dinheiro pa odja alguém ta morre, ta fazedu festa pa esse kel dinheiro ta ba kubril pa el pode enterrado. Abo eu ten 30 ano na América, 40 ano na América, hã? Pa bu ka lembra na, na ten nada pa bu pode paga bu enterro. Gentis, gentis, nhos fla-m si N sta sértu o N sta eradu. Si N sta, si N sta eradu, nhos pode, nhos pode fla-m sta. Mas, é un koiza, é un lokura. Agora nu odja, abo, si abo é un pai ki ta móre, ta ba fazedu inventu pa pidi dinheru, pa odja si bu ta nteradu, ago kuzê ku dexa bu fidju kel go? Nhos responde-m. Agora, u ki é prigozu é ki pais, ó ku a odja bibida ke konsumi, paródia ke faze, gastu ke tive na se vida ta daba milhons duranti 30, 40 anu na Merka. Akredita pamodi gastu di un algen di duranti 30, 40 anu na Merka ta pasa un milhon di dóla. Ami, ami, ami kel-li N ten el na kabésa purki kuzê ki N sa ta repara, nhos obi, nhos sabe kuzê ki N sa ta repara na nos komunidadi? Nhos obi, kuzê ki N sa ta repara na nos komunidadi é ki nos komunidadi, nhos obi, muitu inpurtanti, ki nos komunidadi, nos komunidadi ka sa ta para pa analiza es kiston li. Abo bu ten ki ten suguru di vida. Ora ki bu móre, kuzê ku ta dexa bu fidju? Hã? Não, oh, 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 João Domingos Delgado, ka bu ben konpara presu na Kabu Verdi ku li. Na Kabu Verdi algen ka ta trabadja. Ali algen ta trabadja, ten suguru di vida, ten kreditu, ten tudu. Modi ki bu ta ten 40 anu na Merka, bu ta móre, bu ta pidi ajuda pa bu intera, pa bu interadu. Kel é kuretu? Dja nhos responde-m si kel é kuretu. Nhos responde-m si kel é kuretu. Gentis, N kre obi nhos pa nhos responde-m si kel é kuretu. Un algen ta ten 30 anu na Merka, e ta, e ta, e ta panha un duensa, 30 anu, ai el, ami N ta fla, ami, ami N kume, nha vida muda na 7 anu. Dja N ten 7 anu linpu. N ka ta uza nada, N ka ta festa, N ka ta konvivi, N ka ta sta djuntu ku ningen. Na, na 7 anu, é mi ku nha mudjer ku nha família. Pamodi N sa ta pensa, N ta pidi Deus ki ta djuda-m, ki ta nkaminha-m sima N sa ta bai li. Pamodi sta-m, N ka ta pasa es situason li di li uns 10 anu, ami N ten serteza, di li uns 10 anu, di li uns 10 anu, Alex, kel Alex ki sta li, ta txan ku 61 anu, ten ki atxan ku ben pé finkadu na txon dentu di Merka. Kel é un kuza ki N poi na nha kabesa, ki N ta atxa ki tudu ser umanu, tudu imigranti kabuverdianu devia pensaba si dja N sta sertu ou N sta eradu. É ka só omi, ku mudjer ku tudu. Algen, mai sa ta mori, mininu ka ten eransa. Pai sa ta mori, mininu ka ten eransa. Agora, na Kabu Verdi, ami nha mai, ami N ten eransa. Nu ten 3 kaza, nu ten nu ten uma txon grandi, ka nu ten mas otu uma txon grandi, nu ten mas 2 kaza di nha avó, nu ten eh, eh, nu ten un monti koisa. Txa-m fla sin, ka? Agora, agora, abo na stranjeru, bu ta ben Merka, bu ta ben Holanda, ou bu ta ba Fransa, abo bu ta morre gosi li, bu ka te, bu ka ta dexa bu fidju nada. Gentis, é normal? Nhos responden si kel-li é normal. Ó, João, ó, Domingos. Ó, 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 João Domingos, un algen ki ten 30 anu na Merka, si e ka ten kondisons, é pamodi el dja nen el, el nen seu e ka meste bai. El dja nen seu ka meste. Gentis, nhos responden si N sta eradu. Un algen e ten 30 anu na Merka, e ben desdi joven, o e ben rapasinhu, o e nasi li, o e ben e ben joven, e, e kumesa trabadja. Agora, ora ki ten 30 anu di trabadju, pa o ka ten nada. Dja nhos responden, é ka tudu algen ki ten kondisons di ten, tudu algen ka ten mesmu rendimentu. Ó, João Domingos, João Domingos Relegado, bu sa ta pensa pobri. Pamodi ki abo bu ten ki kel otu ka pode ten? Pamodi ki abo algen ta, ta txiga Merka ku 20 anu, 30 anu, ku 30 anu, ku 30 i tal anu bu ta txiga Merka, bu ta ten algu pamodi kel país li ta dau tudu kondisons, i Europa. Min, abo ten rapa, ten rapaz ki ta ben na mininu, ki ta ben ku ses 15, 14 anu, 12, 8, 8, 9 anu, ta mori ka ten ninhun dinheru na banku, zeru. Bu ta fla-m pamodi tudu algen ka ten kondisons? Na, tudu algen ka ten kondisons óra ki es ta, ki o ten 20 anu ta rabenta. Agora no, el e viaja pa tudu kau du mundu, e parse na tudu festa, e ten i fotu, bu ta, bu ta abri ses fotu, bu ta atxa fotu pa tudu ladu, bibida, festa, pikenas, i na Europa, na Merka, na Kabu Verdi, ta viaja tudu kau. Agora, ora, ora ki txiga ora di mori, goi ka ten un dinheru pamodi e rabenta e ka invisti. Nha objetivu ki N sa ta fla nhos, gentis, é un koiza ki ami N sa ta faze lives gosi li, ki é pa nu korda. Gentis, vida ten txeu volta. Não, não, abo tudu mundu ten txeu volta. Ago vida ten txeu volta. Ah, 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 João Domingos, dexa ele, abo sa ta empobrece bu povo. Abo kel ideia li ki bu tene, Eli, soluson é aderi a, la, a, a life insurance. Odja li, João Domingos Delgado, odja kuzê ki Ângelo fla la. Abo, en vez di traze soluson, abo kre pa povu fika na miséria. Abo é mau, man. Abo ka ten kurason, não, man. Alex hoje ata, ata poi lâmpida. Pamodi ami N odja-l. Nhos imajina, omi kazadu ku mudjer, duense, móre, ka dexa un sentavu pa se fidju. É bon pai ô é mau pai? Nhos responde-m. É bon pai ô é mau pai? Abo eu ten 40 anu na Merka. Bu ta móre banku zeru. Abo é bon pai? Nton midjór fika la Kabu Verdi. Djent, N sta sertu o N sta eradu? Si N sta sertu, nhos debe perdoa. É midjór fika la Kabu Verdi. N ka sta fla na Mérka, é na tudu kau. É midjór ka saiba di Kabu Verdi. Abo pô sai di Kabu Verdi pa bu móre, bu ka ta dexa un eransa, nen un kaza pa bu fidju. E jenti, é tristi gó. Jenti, é tristi. Agora ki nu sai di Kabu Verdi, nu salta mar, nu larga família, nu larga amigu, nu larga ilha, nu larga nos tudu kuza pa tras, nu ben pa mundu, pa un mundu, pa un selva, nu ben pa selva, nhos obi. Nu ben pa selva, pa selva ki nu ben, djentis. Nhos obi li, nu ben pa selva. Óra ku txiga li na selva, kel selva li tanbe é un mina, é un mar di pexi. Pa bu ka guarda ninhun dinheru, djentis, nhos fla-m si N sta sertu, pamodi bu sta diferenti. Boa noiti, Alex, bu sta diferenti. Ya, dja N fika nobu. Dja N fika nobu. Oji N ba trabadju, propi un pikena fla-m sin, un pikena fla-m sin, Bon, ka sei si bo era bunitu si o nau, bo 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 gajo nice man, bo sin vale a pena. Ma mi ten mudjer, mi ka ta ser paranoia txeu. Nhos obi li, u ki é interesanti é kel-li, modi ke bo, bu ta ben stranjeru, bu ta móre, bu ka ta dexa bu fidju nun eransa. Bu sta más pior di ki algen na Kabu Verdi. Pamodi kes algen ki sta na Kabu Verdi, primeru es ten eransa di ses mai, ta pasa pa ses fidju. Es ten, es ten ses eransa, óras ki es móre, ses fidju ta toma ses eransa, eransa di ses mai. Agora, na stranjeru, agora nada, bu ka ten, abo ka ten nada na stranjeru. Gente, kel-li é kuza más tristi ki ten na mundu. N sa ta ri, ma N ka sa ta ri di, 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 di alegria, nau. Kuza más tristi ki ten é un imigranti ta móre gósi li, el ka ta dexa nada pa se fidju. Ami N ta fla nhos klaru, ami nada N ka tene. Ami, a, a, ami, 2024 ki N ta kumesa poi es simentu na txon pa N ten. Ami nada N ka ten. Ami é pobri pamodi minha kabesa ka balia. Tanbe ami era dodu, ka sin, ami era mo kes stúpidu ki ta móre, kes dodu ki ta móre, so kes ta fla, Alex é mutu dodu. Es go é dodu moda mi. Algen ma moda mi ou pior di ki mi ta kondenaba mi. Móre go ka ten nada. Ta pididu ajuda. Abo nton midjór bu fika dodu mo Alex bu ka ten nada, nada ka ten. Ago gosi li Alex kabesa di arma konpu pamodi bu ten ki ta sabi bu ten ki aseita bu nu ten ki aseita nos difikuldadi kabesa di arma konpu ka sin djenti kabesa di arma konpon nton ami n ka podi sa ta rebenta dinheru dja djenti nhos obi li ami n ka podi sa ta rebenta dinheru nhos obi si n sa fla nhos ami n ka podi sa rebenta dinheru Pamodi N ta fla nhos, N ka pode sta rebenta dinheru. Pamodi, nhos obi muitu ben li, N ka pode sta rebenta dinheru, pamodi, muitu inpurtanti, N ka pode sta rebenta dinheru, N ka pode sta rebenta dinheru, pamodi, nhos obi muitu inpurtanti, N ka pode sta rebenta dinheru pamodi N sta pensa na futuru. Ami N kre ten un futuru dretu, gentis. Futuru é prezenti. Futuru é prezenti. Kel ki nu tene na prezenti é kel ki nu ta panha na futuru. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Kuza mutu forti. Gentis, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Kuza mutu forti. Kel é kuza, kel é konhisimentu mutu forti. Abo é kel ki nu tene na prezenti ki nu ta tene na futuru. Si nu poi bon simenti, nu ta panha. Si nu poi simenti mangi, nu ten ki kume mangi na futuru. Si nu poi banana, nu ten ki kume banana. Si nu poi midju, nu ten ki kume midju. Ate si nu poi disgrasa, nu ten ki kume disgrasa. Nton, kuzê ki N sa ta pensa? N sa ta faze es vídiu li ka pa penaliza ningen, nau. Pamodi kriolu gosta di da pa dodu. Kriolu, óra ki ta papia, pa más bu tenta papia ku kriolu, koiza pa si nu ta midjora nos tudu, ten ki entra un disgrasiadu pa pode atxa pamodi Alex sta kontra kel-li, Alex, el é, el é Alex, ten algen ki é, ten Alex se proble, ten algen ki se problema é Alex, é ka mensajen, se problema é Alex, é, el é surdu, mudu, segu, el ka kre prende, el ka kre ntende, el ka kre, el ka kre kom, faze nada, el é kre pa ataka Alex. Nhos obi, N ta pidi, N sa ben pidi un favor pa tudu kabuverdianu, nhos para ku fazi live kontra koizas di Kabu Verdi. Mi N ta fla nhos ma ta kusta vida. Nu odja minininha, kel minina ta fazi, ta fla sobri trafiku di krimi, keli krimi, kel otu, kel otu monti koza. Nhos obi li, bu ta ben luta, kel minina la, axu eu ki se vida sta na fiu di linha. Tudu algen odja, ta fla, bu ten koraji, Deus ta da-u saúdi. El ka, ka ten Deus ki ta da-u saúdi pa bu poi bu kabésa na disgrasa. Pamodi, en vês di nu pensa na nos, pa nu ten nos kaza, pa nu ten nos dinheru na banku, pa nu ten nos enpreza, pa nu ten nos investimentu, pa óra ki nu ta móre, pa nu dexa nos fidju ben stadu, nau, N ta ben go, poi go nha kabésa na prubléma, prigu N matadu. nha fidju ta matadu, nha mudjer ta matadu, nha kel-li kel-la, pamodi bu sa ta ba entra na un meiu ki é ka meiu pa bo, bo ben konpo Kabu Verdi, abo ben konpo, pamodi ami sa duen di kel minina, kel minina N ka kre nen poi vídiu del, pamodi ta duen, pamodi kriolu ta pintxau pa lumi, ala-l gosi la go. ta móre. Ala-l na situason konplikadu. Ningen ka ta da-l mon nen pa txoma-l na tilifóni pamodi tudu tilifóni ta granpadu. So bu txoma ku a papia tudu algen ten medu. Kriolu é kobardu. Dja nha li, nhos obi li. Ka bu luta, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Ka bu luta pa kriolu. Mi ki sa ta da nhos un konsedju di si mi. Ka nhos luta pa kriolu. Ka nhos luta pa nos povu. Nos povu ka merese bu vida. Amílcar Cabral móre, alas dja es rinka-l di tudu lugar. Agora bo, ki ka ten nada, ki ka ten nada na vida, nha imajina, bo ki ka ten nada na vida, bo ki é koitadu, en vez di bu sa ta djobe konstrui koiza pa bu dexa eransa pa bu fidju, bu ta móre pobri, bu fidju ta fika pobri, bu ta larga mininu riba di mundu pobri. Sen un kau di pega. Pamodi bu sta difende kabu nhos é amadeu na kadia. Ken ki sta tra amadeu? Ningen. Pur isu N sta fla nhos li. U ki N sta papia ku nhos, ami N kre fla nhos un koza li, nhos skese prublema di Kabu Verdi. Kabu Verdi é pa skese prublema di Kabu Verdi. Ka ka nu é di. Bu kre ten susesu na bu vida, pensa na bu prublema. Pensa na nha prublema. Kual é nha prublema? Nha prublema é nha kabesa. Si N planta bon simenti, N ta kume bon frutu. Si N planta mau simenti, N ta kume disgrasa. Nton, é kel-li ki é filozofia. Kual é bon simenti? Bon simenti é pa bu ka sta bende ninhun kuza ilegal, pa bu ka sta ta toma moku na bar mo dodu tudu dia ô tudu fin di simana, ka bu rabenta dinheru, invisti bu dinheru, kria bu enpreza, kria, iduka bu fidju, poi bu fidju, ki bu fidju ta ba kuleju, ta ba universidadi, ki bu fidju ta ser omi da manhã. Kel-li ki é investimentu. Agora, investimentu pa sta na Facebook, ta ta txora pamodi es ta pensa mata-m pamodi N dinúnsia kel-li. Abo dinúnsia kuzê? Abo tudu koiza, tudu koiza sta sabedu. Abo na, abo ningen ka ta dinúnsia nada, abo tudu kuza ta sabedu, tudu kuza sabedu. Ami N faze live mostra nhos ki Cabo Verde sa ta ben pasa un situason difisil. Nton, N ka kre entra na kel asuntu la. N ta larga-s ka dexa koitadu vive di se manera, fidjus ba trabadja ten di sel. Furu Andradu, Furu Andradu, abo é mau pa bu fidju, ma abo, abo, abo bu ka pode ser pai. Si abo é pai, abo é mau pai. Pa fidju ba trabadja pa ten di sel. Mininu, pai ten un obrigason, obi kuzê N sa fla-u li, abri menti, pai ten un obrigason di iduka mininu pa mininu ser dotor, pa ser advogadu, pa ser injinheru, pa ser un prizidenti di kanbra, pa ser un diputadu, pa ser un sientista, pa ser un pilotu, pa ser algu na vida. É kel-li ki pai izisti. Anos é ka katxor, nau. Si abo bu ta trata bu fidju moda un katxor ki ta paridu ta largadu na txada, katxor ba di stranka. Obi ki N sta fla li. Bo ki é disgrasa, bo ki é asasinu di bu família. Pamodi ora ki bu beja, bu fidju ka ta txiga na bo. Sin, oh, ele, não, calma. Obi ki N sta fla li. Ora ki bu beja, bu fidju kebradu ta djobeu? Responde-m. Bu fidju na droga ku álkol ta djobeu? Bu fidju na kadia ta ba djobeu? Bu fidju na gang ta ten ténpu kuida di bo? Bu fidju na prostituison e ten ténpu di ba odjau? Nton, pur isu ki N ta fla bo, tudu ki nu ta planta gósi li, nu ta panha-l na futuru. Oji bu pode manda kel bóka li, óra ki bu bedja, bu ta ben bu ta fla, ma Alex flaba mi. Bu ta ben sufri. Kel ki bu faze bu fidju, bu ta, bu ta, bu ta ben, bu, na bedjis, el ta ben, el ta ben ser dobru di kel mal ki bu faze bu fidju. Fidju ba trabadja pa ten, e, fidju é pa ten kontinuason. Bo kre pa bu fidju trabadja na fábrika djuntu ku bo, pa trabadja, mo bu ta trabadja mo dodu, pa bu ganha 15 dóla. É kela ki bu kre? Ganha 20 dóla pa óra. Ami N ka kre pa nha fidju ganha 20 dóla, 15 dóla pa óra. Mi kel djentis, ami N ta fla nhos klaru go. Ami nha fidju, N kre pa el faze pa óra 70, 100 dóla, pa el ten, pa, pa el ser un prufisional di alta kategoria. Ami N ka kre pa nha fidju trabadja li. N gosi di ta sai di trabadju. N sa sai di trabadju pa N ba faze otu trabadju na nha stúdiu. Ami é un artista, ami é un artizon. Ami N ten dos trabadju. Ami N ten un trabadju, un enpreza ki é di meu, má é ka sta, é ka sta tudu ben muntadu pamodi N prisiza di konhisimentu. Pur isu ki N fla nhos, N fla nhos ki N ten ki ba kel formason li. Nhos obi li. Kel simináriu li, N ten ki bai. N ten ki bai kel simináriu li pa N prende mó ki ta invistidu. Nhos obi li, pa N prende mó ki ta invistidu. Nhos obi muitu ben li. Pa N prende mó ki ta invistidu, pa N pode ten nha enpreza, un enpreza ki N pode inprega 5, 6 algen, pa N ten un enpreza di artezanatu. Ami, ali li gosi li, dja N faze un gastu di invistimentu di sentu i tal dóla, ma ami N ta kunpra kuzas tudu dia. Dja N faze un inves sentu i tal dóla pa N ba trabadja. Pédras ki N ba kunpra, nen N ka ba kunpra nau, N sa ta na kaminhu pa si la. N tene uns trabadju ki é pa N ba tirmina di koku, xa N ba faze invistimentu. Dja nhos obi, si na stranjeru bu ka ten nada, é pamodi abo. Abo é pior di ki algen ki sta na Kabu Verdi ki ka ten nada. Ki dia ki un piskador ta ba mar ta ben sen pexi? Tudu dia. É mau piskador. Dja N sta bedju, dja, dja rapaz. No, furu, furu, furu Andradu, bu menti. Bu ka sta bedju, bu sta kontaminadu. Abo nton Bill Gates, kes tudu algen ki ten dinheru nton ki ki é bedju nton, abo bu avô ki bedjaba é fla-u kela? Nton, kuzê ki N ta fla nhos, imigranti, N sta tirmina vídiu, ok? I imigranti ki ka konsigi ten bens na stranjeru, abo é un grandi pirdidor pamodi pa bu sai la di Kabu Verdi, pa bu vive tudu anu li na stranjeru, pa bu móre na bika. Nha jenti, kel-li bo é duedu própi. Pa ke bu sai di Kabu Verdi? Mon mos flaba mi, kantu N ten kabésa kabali, N bai N ba pidi-l dinheru, mi kabésa kabali, N bai di Mérka go, N rabenta dinheru go, N ba fla-l, N sa meste X dinheru kanta da otus pa E fla Alex, abo bu ta sai la di Merka pa N pidi algen dinheru li na Kabu Verdi? Nha jenti, nha jenti, tristeza ten na mundu. E fla si, abo bu ben la di Merka pa N pidi algen dinheru li na Kabu Verdi? Mi kabesa ka balia. Gente, é txeu kuzas, é txeu kuzas, é txeu kuzas dimás. É txeu kuzas. Tem um gajo bandido que fala assim, Alex, mi si papia ku bo. Ele manda num canto e fala assim, Alex, abo ben lá di Merka, N odjau na televisão ta da entrevista. Pô, enxinta junto ku nós, sou bandido di si li. Pô, mo mundo tem volta, sim, mano. Aquele ele que faz. E fala, bo é pa sta la num quebra-canela, num bar, num restaurante ku bons pequenas, copo leite, pa bu tene um carro lugado, pa bu sa ta viaja, ou a São Vicente, ou aquele. Agora bu sta xintado junto ku nós e ta bibi grog de 10 escudo, xintado naquele monstro mariado de só ladrão ku bandido, ku putas, ku salicine, ku drogado. Bo, aquele que bu cresce nele, Alex. Aquele que você tá papiando. A cabeça acabou em moço, que você não tá fazendo? Sa ta ri, mas sa ta ri nha passagem. Gente, um fazer coisa no mundo. Mas por isso que sa ta fala nhos, a minha vida muda. É ka questão pamodi si odja es live li, odja-l como um coisa positiva. Si bu ka tinha, nhos obi, si bu ka tinha, ou bu era dodu, ou bu é dodu ti hoje. Obi kel live li, bu fala assim, não, xa esse não ta muda, N obi ku Alex pamodi, si não N ta ben morre fobadu e, e na bika e nha fidju ka ta ten nada e ta pedidu ajuda pa entera algen. Sima N oia mos ki morre, ba fazedu kuza pa pidi, pa ois ta fazedu un inventu pa ois si ta ba enteral. Agora na, na Cabo Verde, ele na Cabo Verde, Ta nteradu ku festa. Na Merka ta pididu dinheru pa algen nteradu. Mi ki ka ta ntende. Nhos fla, kriolu é pa ba studadu. Kriolu, kriolu é maior rasa du mundu. Na Kabu Verdi, tudu interu é festa. Bu ten ki ten keki, bu ten ki ten pudin, bu ten ki ten serveja, bu ten ki ten vinhu, bu ten ki ten whisky, bu ten ki sta ben stadu. I ti txeru kokaína ta sta dentu di kaza di morti na Kabu Verdi. Rapaz ta ba, ta ba, ta visita kaza morti, tudu ben txeradu, otu ben fumadu, otu mudjer ta djobe omi, otu é, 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 é un disfil. Na Merka, algen ta móre, ta ba pididu zimóla. Kel-li, kel-li, kabuverdianu é un povu konpleksu. Na Kabu Verdi ka ten kondisons, morti é festa, na Merka ten kondisons, morti é pobreza. Nha gente, nhas fãs si sta sertu ou sta eradu. Kantu algen ki dja morre ki ta ben pididu dinheru na Facebook pa es sta nteradu. Agora, ele ten fidju. Kuzê ki dexa fidju? Ma é un vergonha. É sima kel koza di Jorge Neto. Jorge Neto móre fobadu. Ben fazedu, ben pididu dinheru pa es ta ntera Jorge Neto. Pa es ta da família un dinheru. É un koza tristi, jenti. Ami N ka kontra Jorge, ami é fã di Jorge Neto. Ma N traze-l komu un fã, ta papia mal kontra el. É un kazu ou outru ki pode kontise. Nau, João Domingos, li na Merka, maioria di algen ki móre, jovens ki sta tudu ta pidi jovens sa ta móre na só si ses mãe ku ses pai ki ta kuida-s, pamodi jovens sa ta gasta dinheru à toa. N konxe, N konxe algen ki ka ta da pa N papia, ma si N fla se nómi ta e ta xoka txeu algen i kaba é nha amigu, bu sa ntende? E móre ba vazedu, e ten más di e ten 30 i tal anu na Mérka, nhenti. 30 i tal anu na Mérka e móre ba vazedu rekolha di dinheru pa e ser ta enteradu i tanbe fazedu inventu dispôs di ke móre pa da ses fidju di pa da se fidju dinheru. Kel-la é kuretu? Kel-la é kuretu, djentis? Ten ten suguru. No obi, oh, oh, António Livramento, é ki nos kabuverdianu, nos pais, no nu ka ta, nu ta pensa nos é super-omi. Ano nu ka ta pensa na futuru, nu ka ta pensa na disgrasa, nu ka ta pensa na duensa, nu ka ta pensa na morti, nu ka ta pensa na nada. Anos, por enkuantu nu sa ta vive é ramentola. Sima es ta fla, dispôs di sabi more é ka nada. Óra ki txiga na óra di more, go bu ta ben go txora pa bu da ataki, pa bu ben pidi algen pa faze live. Ó nho Deus, nhos djuda-m pamodi N sta duenti, pamodi kel-li kel-la, saltu lugar i isu tal, mas isu kel-li kel-la. Bo kantu bu sta prontu, bo bu sta so ta rabenta. Abo éra nhu rei, abo éra mandon, abo éra super-omi, abo é nhaku d'omi, abo é kel-li, bo é pegador di pikena, bo ta viaja, bo é kel-li, bo é kel otu. So da un prubleminha, koka ta toma txon, ta toma ribera. Pamodi kel óra dja bu ten renda di kaza, pamodi bo ka ten kaza di bo. Abo duenti, bu ka ta trabadja, abo su ka ten dinheru, mo ta pagadu renda na kaza. Abo Amo, N sta papiau di kasa. Ten algen ki ta vive, ten algen ki ta vive paycheck a paycheck pa pode sobrevive na stranjeru. É kuretu? Ten algen ki sta dentu di Merka ki se, el ku se mudjer, ses dinheru, nhos obi, sen sa fla nhos, dinheru é tudu kel dinheru ke ta ke ta faze tudu semana é kel ki ta sustental é ka ta konsigi krexi dinheru é ka ta konsigi ten enpreza é ka ta konsigi ba skola é ka ta konsigi nada pamodi ma bu ta txal so na festa so na paródia so na vida boa so na kunpra kuza novu karton di kreditu kreditu na txon. Kreditu negativu, pamodi ninhun kreditu e ka ta dadu mas, e ka ta pode kunpra nada, e ta fika blokiadu, e ka ta otu ka ta trabadja, otu ta trabadja ma se trabadja é pa paga koza, otu ta vive a kusta di stadu. Gentis, nhos obi li, sta algen na stranjeru ta pasa difikuldadi gravizísimu. Nhos sabe kel-li? Si algen na stranjeru ki sa ta pasa difikuldadi tristi. Bu sabe pamodi? Pamodi nu ka ten prugrama na diáspora di iduka nos komunidadi. Si, sinhorinha da Silva, kel-la u ta papia pa pa Andrade, pa mos Andrade, furu Andrade, fla pa pa se fidju ba trabadja pa ten. Ah fura Andrade abo abo go abo é vergonha di bu família go meu. Dja bo obi fura Andrade? Fura Andrade abo é vergonha di bu família fura Andrade. Ma abo é triste propi. Pa bu fla pa bu fidju ba trabadja pa ten. Fura Andrade kel-li go é duedu propi. Ami tomara Deus ki N ten dinheru, nhos obi, mi tomara Deus ki N ten dinheru, obi muitu ben, tomara Deus ki N ten dinheru, ki nha fidju ka ta trabadja nunka mas, ki e ta ba vive nun vida milhor. Saláriu minimu na Merka ka ta txiga un algen di vive avontadi. Ó, João Delgado, abo abo bu kre oia povu na mizeria, abo bu ka tene soluson, abo bu sa ta, abo sa ta, abo sa ta, abo bu sa ta pensa ma un pobri. Abo bu kre odja algen na mizeria. Na Merka, saláriu minimu, kuze ku debe faze? Ba studa. Ten skola di grasa. Bu ta studa, bu ta forma, bu ta, bu ta faze formason tekniku, bu ta ganha mas. Merka ta pagadu tudu, bu ten, bu ta dadu skola di grasa. Ô nton, kunpra koiza bu fika ta rabende. Se po sta na Facebook ta mostra ma bu korta kabelu, ma bu poi kabelu di 400 dóla, bu tene sapatu. Abo algen ki ta resebe saláriu mínimu sta más ta sta más ben bistidu ki bo. Djenti, sta sertu ô sta eradu? Nhos responde-m. Djenti, nhos responde-m. Djentis, nhos responde-m li. Nhos responde-m li, djentis. Djentis, djentis, nhos responde-m li. Djentis, nhos responde-m li. Algen ki sta ta ganha, algen ki sta ta ganha saláriu mínimu na Mérka, algen formadu sta ma ben bistidu, ma ben kumedu, sta sô na vida boa, festa tudu simana, sta ben stadu. Abo ken ki ten dinheru ka sta na festa? Abo ken ki sa ta pensa na futuru ka ta ba festa txeu, ka ta parodi, e ka ta ba rabenta ku amigus. Algen ki ten kabesa ka ta deta, ka, ka ta manxi na rua. Ago imajina, abo nos kumunidadi ta faze festa, bo ta manxi na rua. Abo ta, algen ta manxi na rua. Djentis, nhos obi li, é inkrivel kapasidadi di pobreza di nos povu. Pamodi si abo bu ta ganha 300 dóla pa semana, xa-m poi 300 dóla pa semana, bu ka pode gasta 200 dóla, bu ka pode gasta 100 dóla, bu ka pode ten más di 7, 7, 8 par di sapatu, bu ka pode ten kalsa karu, bu ka pode ten kamiza karu, pa bu sta só na festa, pa bu sta só na ristoranti, pa bu sta só na meiu di kau ki bu ka pode paga. Ago, bu ka pode invisti, tra 10 dóla, bu kunpra un koiza, ô bu guarda 10 dóla num períodu di, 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 di un anu, 10 vezes, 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 vezes 5, bu tene 500 dóla, bu ta faze investimentu. Bu ta faze investimentu, bu ta kunpra, bu ta faze negósiu, bu ta ba Marshall, bu ta kunpra 10 perfumu baratu ki bu ta atxa na saldu, bu ta rabendi, bu ta ganha, bu ta ta bai, ta ba, ta bai. Pamodi kabuverdianu ka ta faze negósiu, kabuverdianu gosta, anos nu ta konsumi. Nhos ta ntende, gente? Gente, nhos obi li. U ki N sa fla nhos é, anos kabuverdianu, anos nu ka ta faze dinheru, anos nu ta konsumi dinheru. E, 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 e João Domingos Delgado, é pamodi el ten se ofisina, el é mekaniku, el sa ta papia kel-li. Ba ka nhos obi kel, pamodi si nhos obi kel, nhos ta ba disgrasa. Si nhos obi kel, nhos ta móre pobri. Si nhos obi kel, nhos ka ta dexa nhos fidju ninhun sentavu óra ki nhos móre. nen un kaza, nen nada. Si nhos obi kel, nhos ta ben bedja, nhos ta mora homeless. Si nhos obi kel, nhos ta ba mora na baxu di kusta di stadu, ta kata kaneka na rua ku garafa na rua. Si nhos obi ku kel rapaz li, nhos sta fudidu i mal pagu. Akredita kuzê ki N fla nhos. Si nhos obi kes rapaz li, nhos ta kontinua na paródia, na festa, baza fidju na txon, ka responsabiliza, atoa. Nhos obi ku Alex ki sa ta da nhos lanpida na kabesa ora ki bu ta ganha. Mi nka sa fala di mi nau. Oh, oh Domingos, abo bu sa ta fala di algen kontuina na mizeria. Abo bu ta dizeja pa bu povu kontuina pobri. Abo bu ka tene instruson pa da bu povu. Abo bu ta fla bu povu sin. Nau, bo ta ganha poku, abo bu salariu e minimu. Abo ten sorti na vida, kada gen ten se sorti, kada gen kel kela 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 ka ten nada idukativu i produtivu. Bunitu. Odja, obi konsedju la. Fidju é pa abo kre pa bu fidju ba mexi na kamion ku konpu karu? Ami N kre pa nha fi, bu kre pa bu fidju forma na mekaniku, pa el trabadja na, na mekaniku di avion, di navi spasial, di el ser un injinheru mekan, di, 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 di injinhe, injinharia mekanika, pa el ser algu putenti. Ago, Bu kre pa bu fidju ser ba trabadja djuntu ku bo pa djudau trabadja? É kela ki bu kre? É kela ki bu kre? Na Mónica, please. Ta, dja nhos obi. Nhas live gosi é só sobre es temas li. Kenha ki kre ten susesu na se vida? Kenha ki sa ta xinti en baixu? Kenha ki sa ta xinti pamodi bu ten algu pa bu faze, ma bu ka sa konsigi faze? Bu ka tene mural? Ô bu ka tene insentivu, ô bu ka tene ningen pa papia ku bo sobri sobri kes temas li ki pode muda-u bu vida, odja nha live, sisti nha live, konpartilha nha live. Pamodi nha live ta pô-u a skola, nha live ta pô-u a toma formason, nha live ta pô-u invisti, nha live ta pô-u akredita na bo, nha live ta mostra ki abo bo é un algen kapasitadu. Abo é kapasitadu, nos tudu é kapasitadu, nu ten un biznis dentu di Merka. Nos tudu! Nunka ka bu odja bo komu un pobri na país dizenvolvidu. Nha jenti, abo, abo nton bu vida si ka konpu na Merka e na Kabu Verdi sa konpu? Abo si anos nu sai di Kabu Verdi, mo Kabu Verdi ka ten nada di danu, ka sin? Agora bo na Merka po ka ten nada? Jenti, nhos, nhos responden si sa sertu o si eradu. Si sa sertu nhos da dedu pa altura. Abo po a mar, po a piska, po ka ben ku nen un pixi. Poi po, po, abo, abo riba di dinheru, abo riba di mundu ki ten tudu kondisons pa bu kontinua pobri, ma bu sta na kabesa. Ah, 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 Domingos Delgado, bo, ah, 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 bo, ah, bo bu ta ser un azarado gosi li. Pamodi skola é ka só ba skola físico, mo. Dexa di bureza, moço. Abo sa ta falau di skola mental. Ó ki bu odja nha live, kel é un skola ki bu sta nel. Bu ta fla si, Uá, Alex dja fla un koza. Mo, mi sa ta gasta tudu semana 100 dóla, 100 dóla na paródia, mi N ta ganha poku. No, mi gosi N ka sa da paródia. Gosi nton, sa ben djunta nha dinheru, pa es N ta kunpra un koza pa invisti. Kel é skola. Abo skola, é, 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 ke ta pensa, skola, tudu algen é ka pa skola. Abo vida é un skola. Modi? Modi? Dexa di pensa asneira. Abo ten algen na Merka ki ta kata lixu. ki ten kamion ki ta, ta kata lixu ta poi más dinheru ki ken ki ten skola. Bu sabe kel-li? Abo li na Merka, por exemplo, abo se bu ta trabadja num fábrika, dja bu ten dukumentu, dja bu prende, bu ten ki prende inglês. É importanti un imigranti prende inglês na Merka. Bu, bu, bu ten ki prende un inglês li na Merka. Si bu ka prende inglês na Merka, bu sta Bu sta ku pistola na kabesa. Bu ten ki prende inglês li na Merka. É obrigatoriamente. Bu ta trabadja na un fábrika, kaba bu ta djobe otu trabadju. Ó ku prende língua, bu ta djobe otu trabadju ki ta pagau midjor. Ten un monti di trabadju. Nhos obi li. Ten un monti di trabadju ku ta bai. Ten un monti di trabadju ku ta bai. Nhos obi li. Ten un monti di trabadju ku ta bai. Ki bu ta ganha midjor di ki kel ki bu sta nel. Ma si bu ka sabe língua, mo ku ta ranja otu trabadju? Nhos responde-m. Nhos responde-m, gente. Gente, nhos responde-m. Abo, si abo bu ka ta papia língua go, modi ku ta muda di trabadju, modi ku ta bai, na undi bu ta bai? Abo ba skola, bu ka meste ba universidadi, não. Ba, ba prende papia inglês. Em vez, em vez di imigranti, bu sa ta perde tempu na Facebook, ta corre tras di mudjer, ta briga ku algen na disparati, ku tudu koisa, prende inglês, bu a djobe trabadju na undi, na un lugar ku ta, por exemplo, ami Ami gosi li, oi li, oi João Domingos Delgado, obi un koza li. Ami gosi li, N ten un diploma na Merka di kau di kumida. Pamodi kantu N txiga Merka, N ba studa inglês. N pode, nha inglês, bu, eli, ten un koza, xa-m papia nhos un koza di djenti. Bu ka meste, bu ka meste papia pilon di inglês pa bu ten susésu na Merka, nau. Nhos sa ta obi? Agora, nos fidju ki nase na Merka, e ta papia bon inglês pa e nase li. Ma e ta papia inglês di Merka, ma pa la skola, na skola bu ta inxinadu tudu kes kuza gramatikal, tudu kuza. Bu ta atxa fidjus kabuverdianu ó ku dal kaneta, kuza ka ta skrebe nada pamodi el se inglês é kel inglês kel anyway, ke merkanu, e ta papia inglês normal. Ma ora ke pa la skrebe un testu ó pa la kuza, e ka ta e ka ta da nun pasu. Ten un monti di algen ki ta papia inglês merkanu, Ma pô-l kaneta ku papel pa el skrebe un kuza, bu ten sô asnera ki ta sai. Pamodi kuzê ki ta kontise? Ba skóla é un kuza inportanti, ma el ta inxina-u prende. Ba skóla, bu ka meste ba universidadi, nau. Bu ta ba skóla, nhos obi, mutu inportanti, bu ta ba skóla, obi, mutu inportanti, bu ta ba skóla pa bu prende papia inglês. Abo bu ka sta ser dotoradu, nau. Ten txeu algen ki ta fla-m si, Alex, Alex, abo eu tenho X anu, abo bu inglês é mariadu, keli kela. Ami, ami, ami é formadu na kuléjiu, ku, ku kulinária, N ta trabadja na, na stadu di Merka, na maior universidadi da Merka, númeru un da Merka, i ami N ta papia, ami, ami, ami N ta lê, N ta skrebe, ami N ka meste papia inglês ma un merkanu, nau. É ka obrigatoriamenti bu papia un inglês ma amerikanu. Ami pulísia ta para-m, N ta papia ku pulísia. N ta ba korti, N ta papia ku korti. N ta ba skóla, N ta papia inglês. N ta skrebe, N ta lê. Na undi N bai, N ta disgaladja. Abo é kel-li ki é mi. Ami, ago, nha fidju, ami go N kre pa nha fidju ser un grandi skritor. Nha fidju ta lê livru txeu, nha fidju é intilijenti. El ta fla-m si, Dedi, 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 nu a kunpra un livru. Nu e. Kel óra, N entra na karu, pa nu txiga kaza el ka lê livru. N ta fla, bo mô ku konsigi lê livru si? El ta fla si, N ten téknika di lê livru. El ta lê livru na poku ténpu. El e sa ta pensa na futuru. Ami, investimentu é na nha fidju. Ami N ka, ami N ka sa invisti pa N papia bon inglês. Txeu algen ta fla, Alex, pamodi ku ta tenta ba studa pa bu tra kel asentu? Ami N ka ten interesi di tra asentu. Ami N ta papia inglês dretu, ka mariadu, tudu algen ta ntende. Ami na undi N bai N ta konsigi sta. N ta ba Fransa, N ta papia fransês, sikrê ka fransês ben papiadu, ma fransês ta ntende-m. N ta papia ku spanhol, spanhol ta ntende-m. N ta papia purtugês, purtugês ta ntende-m. Úniku língua ki N ta papia ben papiadu é kriolu. Kriolu gó N ta garanti nhos, kriolu gó ka ten ningen ki ta papia kriolu móda mi. Pamodi kriolu nu ta da-l di riba pa baxu, N sta la. Spetaklu! Kuzê ki N krê fla nhos? Nhos invisti na idukason di nos fidju. Un pai na stranjeru ka pode móre pa mininu ka ten un eransa. Kel-li ki é objetivu di live. Pamodi nos nu ta gasta tudu, nu ta skese di futuru di nos fidju. Pamodi koza más inpurtanti na stranjeru, koza más inpurtanti pa un imigranti na stranjeru é, é trabadju é, é inpurtanti. Bu ka ta konsigi vive sen, sen trabadju. Kel-la nau. Kel-la é di regra. Ma koza más inpurtanti na stranjeru é pa bu dikiri bu kaza, un bens, un patrimóniu ki pa bu entra dentu del pa fla si, kel-li é di meu. Bu ka meste ten skóla. Abo bu ka meste papia inglês. Ami N ta prifiri N ka papia inglês, N ten un un kaza di 3 moradia di ki N papia inglês N bira tudu. Abo ten txeu algen ta papia inglês dretu na bika, mariadu. Bu ta atxa uns algen di Fogu ki ka ta papia nada, bu ta atxa-l ku se kaza fetu. Ku un kaza, dos kaza, tres kaza. N ta fla si, mo ki kel algen li ten kaza? Pamodi ten juís. Ami u ki N sa ta fala ku nhos, gentis, u ki N sa ta fala ku nhos, N sa ta fala ku nhos un koisa muitu inpurtanti ki é imigranti ka pode móre pa ka ten, pa ka ten un eransa pa se fidju. Kel-li gó N ta luta pa el própi. Nhos obi li, gentis. Imigranti ka pode móre pa el ka, pa el ka dexa un eransa pa se fidju. Dja sta bon pa algen ta móre, pa algen ta móre pa ta pididu ajuda. Abo na Mérka bu ta móre ta pididu ajuda. Kel-la é kuretu? Gentis, N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, purki N traze un asuntu inpurtanti. Imigranti ka sa ta foka na futuru, pamodi abo óra ku planta, vida ten ten algus às vezes ta kontise na vida. Abo bu ten ki ten un backup, bu ten ki ten suporti, bu ten ki ten rais na txon. Pamodi si bu sta na stranjeru, bu ka ten nada, si kontise un kuza ku bo, bu mau ta fika. Não, oh, João de Meio, de, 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 sei de coisa, xante, xante paga bu comentário, próprio modi, bu comentário li está muito fora tom demais. Diante aquele comentário lá que bu escreve que tem sentido. Nhos obi, sem fala nhos um coisa ali. Ka ten ningen na stranjeru ki ka ta debe banku. Tudu algen na stranjeru ta debe banku. Ma li tudu kuza ta kunpradu ku kreditu. Ta atxa algen ku dinheru, el ka ta kunpra cash, el ta kunpra ku kreditu, ku inprestu, ku loan, pa el ba ta paga poku poku. El ta móre ta paga, ma se rikeza ta aumenta. É sin ki banku ta funsiona. Banku, óra ki bu odja-l, el ten 20 kaza, el ten 20 kaza, el ten 20 kaza, ma el ten dívida na banku. El ten patrimóniu, ma el ten dívida na banku. Pamodi el ta sabe juga ku tax. Às vezes el ka ta paga tax. Pamodi el ta sta na prugrama dja el tene koizas tudu kontroladu. Kuzê ki el ta faze? El ta paga sô karton di kréditu. Jurus zeru kuazi. Pamodi el sabe maneja konta. Ka ten ningen ki ta trinka, ta rinka 200 mil dóla pa kunpra un kaza brutu. Si bu faze, bo é buru, bo é besta. Ka ten ningen ki ta tra 40 mil dóla pa kunpra un karu. Abo é buru. Ka bu faze kela. Nunka ka bu rinka bu dinheru na stranjeru pa bu kunpra un kuza sima total. Pamodi bu ta kunpra-l total, bu ta perde. Bu sabe pamodi bu ta perde? Pa bo ku kunpra un karu, pur izenplu, di 40 mil dóla, bu kunpra-l cash, oia kuzê ki ta kontise li. Abo kel 40 mil dóla, bu ta bu ta daba asin 10 mil dóla, bu ta fika ku 30 mil dóla, es ta faze-u tabelamentu di kantu fi ki es ta kobra-u, kantu pursentu ki es ta ganha riba di bo. Abo, ku kel 30 mil dóla bu ta invisti, bu ta pode paga kel karu na poku ténpu, ma bu ka ta kontinua ta paga, bu ka ta, bu ka ta paga kel karu total nau. Bu ta kontinua ta invisti. Di 30 mil bu ta faze 50 mil, 50 mil bu ta faze 80 mil, 80 mil bu ta faze 120 mil. Abo é sin ki bu ta ba ta krese dinheru. Agora, si bu tra 40 mil bu paga, mo ku ta faze dinheru? Bu ka ta faze dinheru. Bu ta ta paga, bu ta ta paga bu kargu normal. É 400 dóla tudu, tudu mês. Abo ku kel 30 mil bu ta ta multiplika-l. Imajina, bo na 10 mês ku 30 mil dóla, kantu dinheru bu ta faze? Pamodi banku é si ki ta funsiona. Banku ta toma 30 mil. Abo, e ta, abo kel algen ku kunpra karu, bu ta kunpra-l 40 mil dóla. Ku 40 mil dóla, e sta faze-l 200 mil dóla. Pamodi ku kel 40 e ta kunpra otus karu ku kreditu, e ta bende-l moku, e ta torna ben. Abo, bo ki ta pirdi. Nunka ku kunpra kaza cash. Não, Euclides, a mim flau ki não sta pobre, a mim sa ta da passo, sa gatinha. Euclides ponta, a mim sa gatinha. A mim sa ta passa informação, mas sa ta obi minha cabeça pa m pode cada vez mais e matuta i aderi a es pensar. Pamodi ta fladu si, si tudu dia bu ta obi algen ta fla, ta koba algen merda, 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 ta bai ti ki dia bu ta fika, bo meu ta fika ta papia di merda. Nton, ami gosi li, kili ki é nha life. Problema di Cabo Verde N ka kre. Ken ki mata konpanheru mata, ken ki sta na trafiku sta, ken ki sta faze se asnera faze. PICV, MPD nhos distranka, pulitikus di diputadu pa nhos, nhos sta na bon kaminhu. Nu tene Kabu Verdi sta dretu, saúdi, tudu koiza, TACV sta, sta bon, tudu pa nu apoia tudu. Ami tudu kela, ami gosi li nha maior luta é nha kabesa. Keli ki N ta fla-u, luta pa bu ten. Ami N ka ten nada nau, Euclides Pontes. Ami N sa ta fla-u pamodi N kumesa. Ami dja N kumesa korda, pa mi N sta na sonhu. Ami N sta sunhá na un pizadelu di sabura kaba go ten txoru. Bu ta, bu ta, bu ta gasta, bu ta gasta, bu ta gasta, bu ta gasta, na fin é txoru. Bu sa ta ntende? Euclides Pontes, ka bu rabenta bu dinheru. Ka bu rabenta bu dinheru. N ta fla tudu imigranti, ka bu rabenta bu dinheru. Invisti bu dinheru. Invisti kel, abo ningen ka ta invisti un bilhon. Algen ta invisti kel poku ke tene. 100 dóla, dipôs el ta ba 200 dóla, el ta ba 1000. Bu ta ta invisti poku poku. Investimentu, ka, ka bo kompara bo ku un algen ki sa ta invisti 40 mil, nau. Abo es é 1000 dóla ku tene, invisti bu 1000 dóla. Ami gosi di ba kunpra, xa mostra-m, tene kuza pa traze, kuza ta li. Pa, xa mostra-u li. N tene nha, nha karton. Xa mostra-u só un koza pa bu odja li. Só pa tene noson. Só pa tene noson. Bu sa ta odja kel-li? Kel-li é un investimentu só di material ki N ba kunpra. N paga na fin 129 dóla. 129 dóla. Na kel 129 dóla li, é só pedra ki N kunpra. Pedras ki N kunpra pa N trabadja kel. Só pedra. Odja li na tras, odja, odja riba di banku la bu ta odja. É só pedras ki sta la. Bu sa ta odja? Nton, kuzê ki ta kontise? Ami N sa ta invisti 40 dóla. Ele, ami N sa invisti, ma N tene, N tene kel senti tal dóla. Kel senti tal dóla N puder kunpra un sapatilha. Ki invistimentu N ta ten? É kel-li ki N sa ta fla nhos. Jenti, é muitu inportanti. Abo, às vezes, algen ka, bu ka ta invisti, bu ta gasta bu 100 dóla. Es otu semana bu ta gasta ma 100 dóla. Dispôs bu ta kunpra un kalsa, un sapatu, é más un, kel-li ki é invistimentu, é más un gastu. Dispôs ta da obriu, bu ta kunpra un garafa Hennessy ku koiza, bu ta faze festa, dja bu ta na gasta. Ó ku ta ben odja na un anu kantu dinheru ku rabenta ki ka ten nisisidadi, ku bu pode invistiba nel, bu guardaba el, kaba bu ben faze un invistimentu. Gentis, abo nos fidju é nos fidju. Ago modi ki mininu pikinoti ta trabadja pa pai ta more, mininu ta fika pikinoti? Ka ten un sentavu na banku. Abo na Merka, abo na Europa, kel é kuretu. Ela, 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 a, a, a João Domingos Delgado, acho que tem que bloquear o pantrão de minhas live, pamodi bo ka sta kapasitadu pa bu ta sisti kes live li, não. Dje João Domingos Delgado, acho que tem que bloquear o pantrão de live pamodi abo bu sta ta foca na Alex, ele luta pamodi bu sta bedju. Abo si bu sta si bu ta kontinua si na nhas live, ta ben foca na Alex. Bo bu ka sa ta foka na mensajen, abo bu sa ta ataka Alex, bu ka meste sta li. Abo si bu un skola ki bu sa ta briga ku profesor, dexa-m sai nton. Nton sai di live, sai di live ta fika-u midjor, pamodi abo bu ka sa ta traze nada produtivu. Abo bu sa ta traze so koiza negativu. Abo kual é di bo omi? Kuzê ku sa ta pensa? Kuzê ku tene na kabesa? Kual é bu problema? Ki abo bu sa ta traze desdi inísiu di live abo é so negativu ki bu traze. Kuzê ki sa pasa ku bo? Ki problema bu tene? Ki duensa? Abo no nu sta li pa inpudera kumunidadi, pa kumunidadi, pa, pa pais iduka, pa fidju ten skola, pa nu ten un bens, un patrimóniu, kaza, negósiu. Abo nau, abo bu sta so na kaminhu eradu. Na modi? Kel-li é dimás tanbê, ma kel-li é ka fixi. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? N ta mostra nhos tudu se kumentáriu. Nhos odja. I pamodi kel-li kel-la? Luta pa bu bedja. Nhos odja más un otu li. Bo bu ka kre verdadi. Nhos, nhos ba ta odja. Nhos ba ta odja kuzê ki es ta kumenta. Skóla é ka pa tudu algen. Nhos ba ta odja. É ka pa tudu algen. Nhos ba ta odja, gentis. Mi N ka sta fala di mi. Bo bu sta eradu. Nhos ba ta odja, nhos ba ta odja gentis. Saláriu mínimu na Amérika ka ta txiga pa algen vive avontadi. Nhos ba ta odja. I, i é un kazu ô outru kazu ki pode kontise. Nhos ba ta odja, nhos ba ta odja so se kumentáriu. Nhos ba ta odja so se kumentáriu. E tene mas otu li. Vida ten txeu volta. Gente, nhos ba ta odja. I é ka tudu algen ki ten kondisons boa tudu. Ba ta odja. Kabu Verdi é menus di 20 kontu. El el é só na abo bu sta tudu kabesa baxu. Abo bu opinion di algen ten ki bai di akordu ku bo. Nau, abo di bo, di bo é ka opinion, di bo é ataki, kuzê ki é eradu ki fla. Abo sa ta fladu ki abo na Merka bu ten ki ten kondisons. Kuzê ku ben faze Merka si bu ka ta ten nada? Nhos responde-m li si mi dja. Djenti, ken ki ben Merka ka ten nada e pirdi dor. Bo, kuzê ku ben faze Merka? Kuzê ki algen ben faze Merka? Responde-m. Bu ben fika na bika? Kuzê ki kada un di nos ben faze Merka? Responde-m. Nhos responde-m nho. Ka bo nau. Tudu mundu li responde-m. Nu en muda di vida. Ka ten ningen ki sai di Kabu Verdi pa ben vive ma pior di ki sta na Kabu Verdi o sima e sta na Kabu Verdi. Gentis, N sta sertu o sta eradu? Si sta sertu, nhos da dedu pa altura. Ka ten un imigranti na mundu ki ta sai di un país pa kel otu pa ba vive pior na undi ki es staba. Nton, e ka ta bai. Kel-la é lójiku. Kel-la ta fladu tautolojia. Tautolojia é sin, tudu gatu é pretu. Alex é un gatu, logu Alex é pretu. Tudu kabuverdianu é gateru. Alex é kabuverdianu, nton Alex é gateru. Tudu kabuverdianu é puteru. Alex é kabuverdianu, nton Alex é puteru. Tudu kabuverdianu é mufinu. Alex é kabuverdianu, nton Alex é mufinu. Kel-li ta fladu tautolojia, bu ka pode fadja. É un lójika bu ka pode fadja. Agora, tudu imigranti ki sai di se país pa vive na otu país é pa el ten rikéza. Si abo é un imigranti, nton bu bai pa bu ten rikéza. É sin ki ta funsiona. Abo kel é koiza klaru. Abo tudu é imigranti na mundu, ka di Kabu Verdi nau. Tudu é imigranti. Xinês ta ben Merka pa enrikise. Japunês ta ben Merka. Tudu algen ka ta ten sorti, N sabe. Tudu algen ka ta pasa mesmu situason, N sabe. Ma tudu algen ki sta sai di se país pa el ben un país ki nen lingua e ka ta papia, ki nen lei e ka konxe, ki nen e ka konxe ningen, el e ka ten nada. Bu ta sai pa ben pasa mal fora di bu país pa bu ka ten nada? Algen, pamodi ki u ka ba Giné? Pamodi ki nu ka ba San Tumé? Sim, pamodi nu ka ba San Tumé? Pamodi nu é Merka? Please, man, please. Si u a San Tumé, bu sabe kuzê ku ta atxa la. Mas si u é Merka, tudu algen ki ta ben Merka ta pensa sin, ten trabadju, ten un kaza, kaza faze família, ten karu, ten suguru, ten suguru di vida, ten raforma, raforma, ô na Santo Tomé bu ten raforma, ten raforma, bu ta ten tudu kondisons, bu ta manda buska bu família. É sin ki ta funsiona imigranti. Imigranti ki sai pa móre na bika, é midjór e ka saíba. Gentis, nhos diskulpa-m, nhos diskulpa-m kuzê ki N sta fla nhos, má kel-li gó N ten 100 pur sentu di serteza ki si, si é pa N sai di Kabu Verdi. Pa mi nha vida muda poku tempu, ami nada inda N ka ten, ma ami N ten ki ben ten. Ami N sta tras di ten, pur isu ki N sta li ta papia pa N mete na nha kabesa. Ami kel-li ki N ta papia, N ta, N ta, N ta, N ta toka na kel tekladu li ti N móre. Pa mi N ten ki ten algu na vida. Mi N ka pode, N ten, N ten eransa na Kabu Verdi, N ten eransa ki si da na bendedu, ki bendedu tudu nos eransa di nos família, N ten un vida, un vida di lordi. Ma ami N ka sta preokupa, mi kel-la dja N skese, kel-la ta, kel-la sta la ta ba rezolvedu. Alex ten ki ten di sel pa nha fidju pode uzufrui di u ki mi N faze. É sin ki stranjeru ta é? Sin, el é ka ten mi opinion é ka se pa bo, mas é tudu opinion ka ta bai pa bo. Não, não, não. Ó João Domingos, kel-la sta klaru. Andrea Marques, Andrea Marques, Pamodi ku ben imigrason? André Marques, pamodi ku ben imigrason? Pa bu fika pobri? Risponde-m, André Marques. Abo si bu ta sta na imigrason, bu ben pa bu fika pobri ou pa bu midjora vida? Kal des ku ben faze? Oh, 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 João Domingos, kalma li nu ta odja. Abo kabesa bu ka bu tene kabesa duru pa muda vida. Então, agora Bu ta sai di Kabu Verdi, bu ta sai di Kabu Verdi pa un stranjeru pa fika pior di ki sima bu sta na Kabu Verdi? Risponde-m. Mo, forti kansera, paga bilheti pasaji, kel dinheru bu ta bebeba el dentu Kabu, bu ta bai festa, ba paga vistu, ba tudu ke nau, pobri, não é, nau, kredu. Então, abo ka ten ningen. Objetivu di imigrason é muda di vida. Tudu ser umanu é un lójika. Tudu povu ki sai pa ben Merka é pa ben pamodi Merka ten kondisons. Pamodi es ka ba pa Giné? Pamodi ki xinês ka sa ta ba São Tomé? Pamodi ki, ki kes, kes senegalezes ka sa ta ba pa São Tomé? Pamodi ki es sa ta munta barka, es ta móre ti na kaminhu pa es ba Itália, pa es ba entra Europa? Pamodi es ka ba São Tomé? Kel-la é mesmu. É, é klaru, é ka meste nen barku txeu. Un bóti ta nada di, di kontinenti pa São Tomé. Ka ten nen kansera txeu, ma e ta toma barku. Barku não, piroga, e ta bai na el, ki nen ka barku di kondisons, es ta, otu ta móre monti na kaminhu. Pamodi ki algen na, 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 di, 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 di Méxiku ta pasa frontera, monti ta móre na kaminhu, ta matadu. Responde-m, pamodi ki kre entra Merka? Pamodi primeru kuza ki ta pensa, si N txiga Merka, N txiga seu. Ka ten ningen, tudu algen ki sa ta pensa na Kabu Verdi, Merka ô Europa. Bu ka ten ningen ta pensa Son Tumé. Bu algen ta pensa Son Tumé? Nen bo na Merka ki ten dinheru ka ta pensa ba Son Tumé, konta mas go algen go ki ka ten dinheru na Kabu Verdi. Abo propi si sta na Kabu Verdi, ki bu faze dispidida pamo bu sa ta ba imigra pa Santo Tomé, tudu algen ta trosa di bo, algen ta fla, ma bu ka tene juiz di kabesa, bo sa bai Santo Tomé. Abo li na Santo Tomé sa pior di kel ki na Cabo Verde, bo sa ta imigra pa Santo Tomé, bu tene problema. Bu família propi ka ta dexau bai pamodi sima bu ta more. Nton, ma ó ku ta fla, bu sa bai Merka, tudu família ta kontenti, ta pintxau pa bu ben propi, bu pudi mandal dinheru pa tras, abo di Santo Tomé, kuze ku ta manda pa Cabo Verde? Nton, pur isu N ta fla-u, na stranjeru, nos nu prisiza di juís, nu prisiza di foka na biznis. Nu debe fo, biznis é, é, biznis é negósiu en tudu sentidu, kontratu, trabadju, guarda dinheru, investimentu i, i kunpra kaza, tudu koiza. Nos nu ten ki ten algu na stranjeru, nu ka pode vive na mizéria. Pamodi si nu fika ta vive na mizéria, óra ki bu beja na Reforma ô a Kabu Verdi, obi di João Domingos, João Domingos, obi Zenza fla-l, Si bu ka ten nada na stranjeru, bu ba Kabu Verdi na bedjisi, mundu ta, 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 bu ta móre sô di mundu ki ta pô dianti. É kel burla, besta, e pasa tudu anu na stranjeru, ma es ali li ma pior di ki mi. Algen bedju ki ta matau própi. Es ta matau sô di boka mundu. Es ta ba pô, es ta faze, MC ta faze múzika di bo. Sabe kel-li? Si bu sta na stranjeru duranti 30, 40 anu, na bedjisi ô Kabu Verdi, na bika, bu ka ten nada, Men, abo kel é koisa más tristi ki ten, pamodi abo kes algen ki sta na Kabu Verdi sta konfortável ku ses pobreza, abo bo na stranjeru ku tudu kuza pa bu bai na bika, bo ka ten nada na stranjeru, nen un saláriu, nada. Na kel-li é duedu pa Gentis, u ki N faze es vídiu é kel-li, pais, xa N torna ripiti, pai na stranjeru, óra ki ta móre, ten ki dexa fidju ku kaza, ku algun koisa, bens, patrimóniu. Si bu ka ten patrimóniu, bu ka sta inda tenpu, bu óra di móre inda ka pode txiga. Nha sa ta obi? Si bu ka ten patrimóniu, bu óra di móre. Ka pode txiga. Por enkuantu bu ka ten un patrimóniu, N ta pidi Deus pa kaxó móre. Ten un patrimóniu kaba go bu móre go. Pamodi si bu ka ten patrimóniu bu ten fidju, bu sta ta ben dexa bu fidju na disgrasia. El ka tene pai, el ka tene mai, el ka tene dinheru, el ka tene nada, nen un nen un braku pa el kanba. I si bu ka ten patrimóniu na stranjeru, bu fidju normalmenti ta entra na droga, na álkuol, na prostituison, na gravidez prekosi, kes tudu prubléma la. Bu sabe kel-li na gang. Pur isu ki dentu di Brockton nu tene txeu jovens, nu tene monti koza ki sta ben kontise na nos komunidadi. Sta un monti di algen ki ka sa ta pensa na futuru. Pur isu ki N sa ta faze live. N sa faze live sobri es asuntu li, pamodi kel-li é un asuntu inportanti. Kel-li é más di ki PICB ku MPD. Larga Kabu Verdi na mon. Djentis, imigranti, nhos dexa Kabu Verdi na mon. Ka nhos entra na onda na koizas di Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi ka sta dretu. Kabu Verdi dexa-l sima sta la, sima es sta es ku es la. Dexa-s vive di ses manera. Nu foka go nos na stranjeru. Kuzê ku bu sa ten na stranjeru? Kuzê ku bu ten pa dexa bu fidju, bu netu? Kuzê ku ten? Modi ki bu fidju ta pari? Abo bu ka ten kaza, fidju ka ten kaza, fidju ten poku idadi, abo bu tene netu, abo ka tene dinheru, netu ta pidi un prezenti, abo bu ka tene dinheru di u da-l. Abo na Merka go, el ta tudu mininu ku prezenti, abo kela nu ta poi fidju ba roba, nu ta poi fidju ba bende droga, nu ta poi, pamodi pai ka sa ta da-l, pai ka ten di da-l, nton mininu ta entra na mundu di lokura, pamodi ta oia tudu na kel otu, pamodi ses pais ten, el e ka ten, nton el ta bende droga. Não, oh, André, é ka, André, é ka kel-li ki é kiston, não. Kiston é na Europa tanbê. Si ta algen na Europa, sô móre, é ka ten kaza, é ka ten nada pa el dexa fidju ku el. Pode. Kel-li tanbê sta na Europa, é ka sô na, é ka sô na Mérka, não. Na Purtugal, sta algen más piór di ki na Mérka. Ué, abo sabe. Abo dentro di França, sta algen ta mora mariadu dentro di França. Ten algen ki sô stadu tra-l di kaza e ta e ta para baraka, é pa ba faze baraka. Pamodi ka ten dinheru, ka ten kondisons. Kel-li sta na tudu lugar. Ok? Na Holanda, na tudu lugar. Ta vive na kusta di stadu, na miséria própi. N sa fla-u pamodi kel-li é koizas ki N ripara. Algen ta vive na stranjeru na kaza stadu. Stadu ta da-l tudu kuza. Se ten dinheru ta toma di stadu? É ka ta toma. Agora, bu ta oia monti na Facebook ta da show, ma e sta na kaza stadu. E tene kumida di stadu. E tene saláriu di stadu. É un monti. É ló ki móre, ku kuzê ki sa dexa fidju? Pamodi bo kel kaza ku sta nel di stadu, ora ki bu móre, Não, obi li André, ora ki bu móre, bu fidju ka ta herda kaza stadu, kaza stadu ka ta herdadu. Nem faze un post kel-li. Kenha ki ta mora na kaza stadu, ora ki bu móre, bu fidju ka ta herda kaza stadu. Bu sabe kel-li? Bu sabe kel-li? Se ka di bo, evidenti ki é ka heransa di bu fidju. É otu algen ki ta mora la. Nton, mi sa ta preokupa ki pa nos ki sta na stranjeru, pa nu ten nos própi propriedadi, kel ki é di nos, pa nu dexa nos fidju déntu di kaza diskansadu. Bu ta móre diskansadu pamodi bu sabe ma bu fidju tene un kau di fika déntu del. Agora, móre ku tormentu, bu fidju go no, abo ta móre, bu ta bu fidju ka ten kau di bai. Mó ku ta faze? Modi ki bu fidju ta faze? Ka ten kaxon, ka ten dinheru di ntéra, ka ten nada. Pa ba pididu ajuda poi si ta nterau. É kel-li ka kuretu, gentis. Nhos responde-m. N ten razon ô N ka ten razon? Nhos tirmina live. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura, nu tirmina live, ok? Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Ya, Andrea, mi tanbe. Nton, nu sta djuntu. É si ki é pa nu pensa, Andrea. I kel, ten un prugrama ki sta ta ben dadu online, mó ki é pa kunpra kaza. El é ta inxina-u. Si kre bu sta na Europa, bu ta pode kunpra bu kaza na Europa. Ok? E basta, é o mesmu segimentu di business. Nton, pur isu N sa ta fla-u, Andrea, anda ku algen ki ta leba-u pa frenti. Kunpra kaza é inpurtanti. Ken ki ka kunpra kaza na stranjeru, ami N ka ten inda, ma dia ki N kunpra N ta faze festa pa mi mostra nhos ma é pusível. Ma es otu anu ki N tene prujetu. Es otu anu, si Deus kizer, N ten ki ten un kaza. Si Deus kizer. Ma é prisizu pa N luta. N ten ki guarda. Abo tanbe, pensa moda mi. Fla si, es otu anu N ten ki ten un kaza. Mi N ta trabadja, N ten ki ten un kaza. Mi N ka pode sta ta vive na kaza renda. Kel-li ki é maior sonhu di un imigranti. Kela. No, André, nton nu ta faze djuntu. Ki Deus ta abensua-nu, ki nu da pa frenti. João Domingos, nu ta dexa-l sima el sta la, pamodi el é, se kaza é kamion, el é, el é, tene vida ben stadu. El é, el é mecânico, el tem se business. João, bo sta bem stadu. Ma nos ki sta mariadu, nos sonhu é kela. Bo ka meste kasa, dexa so nos, ok? Igualmente, ok? Un beju pa, kel un beju so pa Andrea Marcos. Andrea, kel un beju so pa bo. João, ka xinti siumis. Andrea, mas un beju pa bo. Meste algen asi pa nu sta na vida, pa nu bai nos tudu pa frenti, pa nu ta faze live, pa nu ta papia, pa nu ta konpartilha. Nu skese di Kabu Verdi, nu skese di prubléma, nu pensa na ten nos kaza. Kel-li ki é tudu algen. Ami, mi ku nha mudjer, bo ku bu maridu, ku bus fidju, bo ku bu família, ami ku nha família, kel otu ku se família. Ken ki fla mi é, é, é mekâniku? Não. Oh, txau, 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 txau. Txau, txau, gentis. Txau, txau, txau. Deus ku nos. Txau, txau. João, N ka sen perde tempu kel asuntu la. Kel é perda di tempu. Ok, txau, txau. Guys, manhã N ta torna ben ku mesmu live sobri diáspora e imigrante, ok? N ta gosta di kel novu Alex li. Ui! Beje é di paixão. Oi, Euclides, beje é di casa. Entra di casa e di parede. Ok, tchau, tchau. Euclides Pontes, nhos ten boa noite. João Domingos tem boa noite também. E Andrea tem boa noite. Deixa eu ver quem é mais que participa na live. Deixa eu ver quem é mais participa. No... Se não sei ali. Euclides Santos também, boa noite. Ângelo, boa noite. Chamate de mais alguém ali. Então, gente, nhos compartilha. Pamodi imigrante tem que ter casa no estrangeiro. Aquele que é power. Power aquele, ok? Tchau, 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 tchau. Deus ku nos. Good night, gente. Tchau, tchau, tchau. Euclides Pontes, thank you, thank you. Tchau.